Kablawan na kayo manen ti naimbag na orasyo manipod ti Ilocano Discipleship Group ti Jesus Reigns Ministries Hawaii. Tabernacle consummated. Deta ti paulo ti mensahe tayo itata. Kayat na nasa uwen detoy ti panangyulog ko ti Ilocano. Ket ti panungpalan ti tabernakulo wenno panakatungpal ti naipadto ti Biblia may panggep ti tabernakulo. Daytoy meten ti paggibusan ti serye tayo may panggep ti tabernakulo ni Moses. Ken ti panakaikonektar na ken Apo Jesus nga isu ti nagrikusan ti inadal tayo itang bulan. Nagrugi tayo ti tabernacle revealed. Okay? Ket detoy inadal tayo may panggep ti itsura panakaaramid digiti linaon ti tabernakulo ni Moses idi imuna Domingo ti Oktubre. Ket naawatan tayo nga ti tabernakulo ni Moses ket physical nga simbolo ti presensya ni Apo Dios tapno makita dagiti Israelitas ti panakipagnaed ni Apo Dios kadakwada. Kadaydi ngamin panawen kakabsat ket agdaldalyasat da ti disyerto ket nagbayag deta ti uneg ti 40 atawen ket inusan ni Apo Dios dagijay nga panawen nga panangtubay ti karakter ken pamati digiti Israelitas kasangwanan ti iseserekda ti daga nga ingkari ni Apo Dios para kadakwada. Kalpasan ti tabernacle revealed si maruno ti tabernacle personified wenno inyadaw te deta nga inyulog ti aniniwan ni Apo Jesus jay tabernakulo. Ket ijay inadal tayo ti koneksyon jay tabernakulo ni Moses ken ni Apo Jesus kas may batay ti Baro a Testamento. Ipakita mi nga jay linaon ken seremonyas nga nararamid jay tabernakulo ket simbolo ti masangwanan nga pannakaisalakan babaen ken ni Apo Jesus. Ket impakita memet kada kayo ti simbolo manipud ti ruangan ti tabernakulo agturong jay altar pakaidatunan dagiti sakripisyo ti dara digiti tumaytayab ken an animal ken ti koneksyon da ti pannakapakawan ken pannakaugas ti basol. So kabayatan ti panangsirbat ni Nita no agrecord madlaeng detoy intayo umalis ti sumaruno nga buno di may katlo nga paset detoy serye. Ket isu detoy dayjay tabernacle inhabited. Inadal tayo ti may katlo nga Domingo dayjay ket inyulog ko ti Ilocano nga paulo tabernakulo ni Apo Jesus ket agnaed kenka. Inadal tayo digiti sumagmamano nga bersikulo ti Baro a Testamento manipud ti San Juan taga Corinto ken Hebreo nga datayo ti templo ti Espiritu Santo ket inaramid na tayo ni Apo Dios at tabernakulo na babaen ken ni Apo Jesus nga mismo nga makipagnanaed kada tayo. Then si maruno dayjay kaudyanan nga tagamaten tayo itata ket isu detoy jay tabernacle consummated. Ket itangalawas kakabsat adalen tayo ti maudi nga paset nga napauluan ti panungpalan ti tabernakulo.
Anya ti kayata sa uwen ti consummated. Sakmay mabanak di consummated nita kitam no agan undermod lang di 1, 2, 3, 4 di video ta. Amang anta 0, 0 pala agan andar. Okay, praise the Lord. As usual kakabsat ni Nita ti kaduak mangirek-record kadaytoy. Okay. Anya ti kayata sa uwen ti consummated. Nalpasen ti kayat na nga sa uwen. Natungpalen. Nagbalin nga perfekton. Nakumpleton. Ket numalagipyo, inusar ni Apo Jesus detoy ijay 7 last words ijay cross. Consummatum est. Deta ti Latin ti nalpasen. No, usaran tayo jay consummated ti konteksto ti Biblia nga niya po Diyos ti destinasyon wenno pagturungan tayo. Wenno detoy ti destinasyon digiti amin nga mamati kana po Diyos, consummated ket nga sa uwen ket nakadanon kan ti panungpalam. Grand finale tinusar ni Pastor Mark. Detoy ti panungpalan ti biag digiti pasurot ni Apo Jesus. Ket isu detoy ti kalikagom ni Apo Dios nga panungpalan tayo. Ket kastoy man kakabsat ti panangiladawan ta Biblia kadaytoy. So dayjay katagapu ti paltiing 21 versikulo 1-2. Ket kunanay jay kalpasan na nakita ti baro a langit. Okay? Ket kung mabantayan nyo dayjay baro a langit ken ti baro a daga. Awanen ti muna a langit ken ti muna a daga gaputan nanipod pay kakabsak isingit ko detoy nanipod pay idi nagbasol dadan ken Eva dayjay imuna nga daga ket nailunuden ata napammet ni rabsot ni Satanas nga inturayanen ata idi nagsukir daadan ken Eva bale nagbaliw ti allegiance wenno sinno ti apoda. So nagbalinan nga ti sibubukalalubong nga ginganay taptaget addan ti kontrol ti sairo. Iso deta ti naka ay ibagan na deta. Iso nga deto ikarkarina deto ipalting 1-2 ket naksirmata ni San Pablo ti baro a langit ken baro a daga ket deto iti kunana awan meten ti taaw ket nakita ti nasantuan a syudad ti baro a Jerusalem. Deto ti baro a Jerusalem bumagbaba manipod langit nga aggapu ti Dios akas ti babae nga nakawesan nga agkasar ken mangpadpadaan ti lalaki nga mangikallaysa ken kuana. So nga masasao nga the church is the bride nga ti bridegroom ket ni Apo Jesus. Mga ganyo deta nga pangarigan. Nabigbigyo kadi kakabsat. Digije balikas nga baro a langit ken baro a daga baro a Jerusalem. Daytoy ti agbalin a permanente nga pagnaedan digiti napudno nga mamati ken pasurot ni Apo Jesus. Daytoy revelation ngamin wenno paltiing kapitulo 21 ket isu ti nangipataljapan ni San Juan dayjay propesiya kunana ti itsura ti langit ken biag nga agnanayon. Kaslan tulahardin ti Eden detoy baro a daga ket awanton ti kinadakes. Awanton ti patay ditoy. Ket detoy ti literal nga pakatungpalan jay sao nga ti langit ket addanton ditoy daga. Gapota mismo mismo nga ni Apo Jesus ton ti agturay akas manggantayo kadetoy nga sumaruno nga bersikulo. Jay bersikulo 3 nakangegak tinapig sa timek ang naggaputi trono ket kunana
agnaeden ti Dios ti sidong dagiti tattao ket makipagtaento kadakwada ket isudan to ti ili na kaduan danto ti Dios ket isunto ti Dios da. Nalawag nga ti sarsaritan dito yung versikulo dagiti agnaed sa jay baro adaga nga bimmaban ti langit ket isuda dagiti citizens of heaven. Maususar deta kadagiti sermon ti papastor, citizen. Once you were foreigners, but now you are citizens kunana. So digijay mamati nga nakailista ijay book of life. Bang mga ganyo pa ijay book of life kakabsat. Nang nangiganyon idi dagitoy na terminolohiyo. Ket masarakan to ijay di kriminal nga kinaabay ni Apo Jesus malagipyo dayjay inusar ko nga pangarigan aya tinagbabawi nga kriminal. Okay, daytoy di kinaabay na nga nailan sa ijay cross nga nagkuna laglagipan nakto kadi Jesus intun dumteng ka jay pagariang. So malagipyo di ko naknaisut imuna nga citizen nga naawat ta idi matlaeng nga kanito sinuumbatan niya po Jesus manipod itangal daw kunana makipagnaed kanto kanya jay paraiso. Amin dagiti tao naglagipan nyo datoy. Amin dagiti tao nga nagbabawi ti basbasol da nga nagpakawan ken nang bigbig kanya po Jesus nga kasari nga mangisalakan at dadanto kadayjay nga baro a langit ken baro a daga. Dagiti namati ti Juan 3:16 nga siya sinuman nga mamati ken ni Apo Jesus ket madaan ti biag nga agnanayon masarakam to ida ijay baro a langit ditoy baro a daga. Ket detoy ti pangsirot ko kadayjay nga statement. Numamati ka ken ni Apo Jesus nga anak ti Dios nga natay para kadigiti basbasol mo ken kiniddaw mo nga may salakang kababayan ti grasya ni Apo Dios nga hanababayan ti adung arami may ramang kanto nga agnaed kadayjay baro a langit ken baro a daga. Okay, so dayjay kunana if you believe that Jesus the Son of God died and rose again and have asked God to save you by grace, then you are a citizen of the New Jerusalem. Praise the Lord. Hallelujah. So, deto'y masarakan tayo ijay Epeso, Kurana ijay, God raised you up with Christ and seated you with Him in the heavenly realms in Jesus Christ. Efeso 2:6. Sa Kurana ijay Peter, you have an inheritance that can never perish, spoil or fade. 1 Peter 1:4. Ket dahito iti kapapatgan kakabsat at danto mismo ni Apo Dios nga makipagnaed kadakwada gaputan nalpaston iti amin. Ket nangasawen na danunanen ti panungpalan gaputa nalpaston ti panangukom ni Apo Dios kadigiti si bibiyag ken natay. Dayjay mga gantayo ijay Apostles' Creed. Nalpaston ti rapture na kasabami detan. Nalpaston ti masasaong a tribulation, Armageddon, ti millennial reign, ket naabaken na namimpinsan ni Satanas, ket addanto nga naikaling, nga naikawaren, ijay makungkuna nga eternal lake of fire, nga masarakan ti Revelation 27:10. 20, versikulo 7, aginggan at 10. So kakabsat, pangasiyo, deto iti masapul, nga panunutan nyo. Numabalin, ikararag ko deto, ikada kayo. Ti panunutan nyo kumakat, no kasano, ti panakainayon nyo. Kadayjay, listaan, digiti agnanaed, ti baro a langit, kan baro a daga. Iso nga agkunay kayo itan. So, deta medyo pangatitugan ng introduction kakabsat halos gudwana. Ti question ni tapta nga
sukimaten tayo, itangal daw, kat anya aya, ti maadal tayo, kadeto'y makungkuna nga tabernacle consummated. When no, ti panungpalan ti tabernakulo. So adda lima nga idaras ko nga ited kada kayo apo nga rason. Ti maadal tayo nga umuna ket iso detoy. Babaen kadayjay pan nakatungpal ti tabernakulo. Dayjay isu ti paka nakaipakdaaran ni Apo Dios ti baro nga Jerusalem. So dayjay di versikulo 3. Nakangegak tinapig sa timek nagkaputi trono ag naeden ti Dios ti sidong dagiti tattao makipagteeng to kadakwada ket isudan to ti ili na kadwadan to ti Dios ket isunto ti Dios da. So deta ha mga buybuyay niyo deta ipalagip ko nga nangegan niyo di versikulo 2 nga ti baro nga sa Jerusalem isu ti makungkunangan na santuan na siyudad ni Apo Dios nga bumabanto manipod sa dilangit. Dayto yan kakabsat ti panungpalan day di tabernakulo ni Moses nga simbolo laeng idi ti presensya gaputa kadayto nga bersikulo isu ti pakapatungpalan nan gaputa agnaeden ni Apo Dios ang mismo kadatayo ket detoy awan patinggana. Okay. Anamat ti may kadwa kakabsat nga maadal tayo jay. Dahito yan, ti ultimo nga panungpalan, ti panangliw-liwa, ken panang pabaruna, ti biyag, dagiti nagsagsagaba, ken nagtutuok. Dahito yung katkunana, di paltiing 21 versikulo 4, napintas jay Ingles na namin, nga He will wipe every tear, kunana. And there will be no more death, there will be no more sorrow. Nga di Ilocano na, dayjay, punasen nanto dagiti luwada, awanton ti patay, ladingit, sangsangit, wenno ut-ut, agsipod, talimabasen, dagiti imun una abanan. Amuyo kakapsat, malagipyo ti dagiti sasaw ni Apo Dios manipod ti Salmo, Isayas, taga Corinto, San Mateo, San Juan, dagito iti pangliwliwami nga papastor ka, dagiti masakit, dagiti nagminatay, dagiti nakulkul ti biyag na, dagiti nganganin di makaindor, katibagami nga temporaryo laeng, dito kapsa, tagan-anos ka, taintundumteng ti panawen, sukatanto ni Apo Dios, ti hammo nga ma-imagine nga naingloryaan nga pan nakabendisyon iso dayto yan kakabsat dayjay nga naikari ket dagito yan ti pakatungpalan dagito nga kari ni Apo Dios adu ti umas asideg kanya kakabsat nga masaksakit adu ti umawawag ag problema dati relasyon ti pamilya ken addapay dagiti nganin magsatan ti anges na nga sarsarong karami ta ospital nga pangikarkaryak kadigitoy nga liwliwa ken restoration manipod kana po Dios. Ket daytoy ton ti pakakitaan ti pakatungpalan ti karkari ti Biblia inton magtengan daytoy nga panaway. Kakabsat nga dumdumngeg. No agdama nga adda ka ti kasasaad nga agtutuok ka. No nagulo ken nakakakaasi ti biyag mo, kakabsat. No aglalabot ti problema nga di mo kabalanan na sanguan, kakabsat, awisen ka nga agkamang kakadetoy nga bersikulo, ket patsem ti kari ni Apo Dios gaputa matungpal to amin, dagitoy ti umno nga panawen. Ket timet may katlo kakabsat nga maadal tayo. Kadayto yung panungpalan ti tabernakulo. Number 3, kung na ito'y dayto iti deklarasyon ni Apo Dios nga pabarwen nanto amin abambanan. Okay? Ket daytoy masarakan jay bersikulo 5. Kinuna tinakatugaw ti trono. Of course, amo tayo nga ni Apo Dios
Apo Jesus ket iso ti ari digiti ari isunto dayjay ti pagkakitaan tayo nga nakatugawen ti trono nga mangituray ket daytoy ti karina pabaruay ko namin nabanag ket kinuna na pay kanyak daytoy agsaso tinagkuna ket ni San Juan nga mga aramid kadetoy nga propesiya. Laglagi po niyo kunana isurat mo dagitoy mapangnamnamaan ken pudno dagitoy nga sao. Kakabsat ko iturong ko manen kada kayo daytoy nga saludsod. Sino kada kayo? Ti adda ti sitwasyon nga kasla di maumpot ti kaado ti parikot na ti biyan. Sino kada kayo ti nakaaramid kadigiti bambanag nga hamo may mabawin ket samo nga may lusutan. Wenno sino ti bimagsaklatan ti kasasaad na ket di mo kabaylanen nga pasublien pay dagiti dati. Wenno nakaramid ka kaditi panagkamali kapsa nga nakadadaelan nakaramid ka kaditi panagkamali nga nakadadaelan namin pinsan ti masakbaya. Kakabsat agkapet ka kadigitoy nga kari ti Biblia. Umasidig ka kani Apo Jesus ket pabaruen nanto ti biag mo ta kinunana nga rod pabaruekon amin abambana. Kakabsat nalawag Apo detoy nga kari ni Apo Dios nga pabaruen nanto ti biag mo ket ti may kapat nga maadal tayo ako na itoy detoy ti proklamasyon nga ni Apo Dios ti aking kontrol ti amin nabanag takunanay di bersikulo 6 aging ganat 7 kinunana pay natungpalen siyak ti alpha ken ti omega ti pangrugyan ken panungpalan siya sinuman amauaw ikakto ti kalintagan nga uminom ti ubog ti danom ti biyan. Daytoy ti gungguna ti agbaligi siyak to ti Dios na ket isunto ti anak ko kunana. Kakabsat nalawag ditoy nga ti agsasaw ket ni Apo Dios nga nangrugyan ti amin alpha kayat nangasawen ti Greek wenno Griego nga imuna nga nakaisuratan nakaitranslatean jay Hebrew nga Biblia. Alpha means letter A. Umuna dayjay ti kayat nangasawen. Sana imbaga nga ni Apo Dios ti panungpalan. Ngem no madlaw yu jay balikas kayat kung kita nyo man dayjay kunana nga wow. Okay? Kitain nyo dayjay kunana nga ubog ti danom ti biyan. Deto'y kakabsat ket sa nagagangay nga danom dayjay. Ha nagagangay danom ti bagbagana kakabsat. Ta dayjay no uminom ka kadeta nga danom ket may kangka ti biag nga nanayon dayjay nga ubog ni Apo Dios ket iparipirit na ti sufficiency. Detay pan nakaanay nga maipay ti anyaman akasapulan ti biyan. Kaya't nangasawen kabsat no kurkurang ka, kabsat no may rururumen ka, kabsat no adut kasapulam ti kunana, no sika dayjay nga mauaw, kunana ijay. Ikakto ti kalintagan, kat addakan to ijay nga madanom mo nga awanton ti kasapulam, gapota adda aminen nga ipay ni Apo Diyos. Kang kadetoy nga biyag nang nanruna kadayjay biyag nga iladladawan detoy. And then anya pay ti maadal tayo ti panungpalan ti tabernakulo kakabsat nga binasa tayo detoy. Ti pamalaag kadigiti agbibiyag ti basol. So kinuna ni Pastor Mark, it is a pronouncement of judgment to those who are still living in sin. Gapota kinunana, ngem nakabutbuteng to ti panagbanagan dagiti takrot. Okay? Dagiti traidor. Okay? Ti pa mapanunot ko nga makabaso na takrot ket dagiti mamati nga hana nakaiturod nga mangi takder ti pamati da. Wano dagiti traidor ket dagiti dati nga namati nga nang talikod ti pamati da.
So digitoy naderret kunana, digitoy immoral ti panagbibiag na. Dagiti mamapatay ti tao, dagiti makikam kamalala, dagiti managan anito, dagiti agat-atang, dagiti agrukbab ti didyusen, kunana ito Kaya amin dagiti ulbod, gaputa ilot pagyananda kakabsat, agyandan to ti danaw ti gumilgil ayab nga apuy ti asupre, nga isu ti may kadua nga ipapatay. Kakabsat, nasagid ko itayen may panggap ti danaw a gumilgil ayab nga apuy ka na supre. Dayjay kakabsat. Daytoy asupre kat brimstone ti inusana di Ingles ngem ti brimstone kat sulfur kunana. Daytoy ti masasaong impyerno wenno may kadwa a patay. Ditoy tinaysagana nga pakadusaan ni Satanas. Dayjay tinay reserba para ni Satanas ken dagiti pasurot na. And then dengin nyo dito yung may nayon kakabsat kat madanagan tayo kuma. Agraman pa'y dagiti amin nga sana namati kaniya po Jesus. Ti question kakabsat, mamati ka kagmat lang kaniya po Jesus. Uno aging gana lang tasasaom, ti makuna nga pamati. Dayton to'y ti maudi a panungpalan, kat awanen to, ti dalanen tupay, ti panagbabawi, awan ton. Gaputa, deta kakabsat, nga panagbabawi ket itattalaeng nga available kada tayo kadeto ya panawon ngam no nadanon mo detoy nga sarsaritaan ti paltiin awanton. So ti kayat kung ay pawat ket agbabawi no agbabawi ka ti kayat kung masawen kakabsat. No agbabawi kan tumatlaen masapol kakabsat nga itan ti panagbabawi tadipay nalagaw. So, nakadano na konti, agarot 30 nga minuto ka dito yung panangilawlawag ko kabsat kat dito iti panggibos nga kapamanunutan nga kahit ko nga damagan kadat kayo. Kadito yung punto kakabsat kat awising kayo amin nga dungeg nga manglagip ken mga miris kadigiti amin as serye nga nangigan tayo kakabsat. Anya ti kapampanunutan nga naadal mo, ti kayat nga asawen nanipod, idi umuna na Domingo. Anya ti rombeng nga ramiden yo, tapno may aplikaryo, digiti naadal yo. Deta. Anya ti rombeng nga balbaliwan yo, kurana ito'y. May panggap ti agdama nga aramid yo, ken ti estilo nga panagbiag yo, ket adda ka di masapol nga adjustment, nga aramiden yo, may panggap ti pamati yo, kanya po Diyos, ken ti aramiden tayo nga panagrukbam, ken panagdaydayaw kana po Diyos. Kakabsat, kalpasan ti panangutob yo ko dagitoy. Dagitoy tinalawag nga pampanunot nga masapol nga aksyonan ken sangwen tayo. Hangko na isurat dito yung kakabsat nga adadwa nga kayat ko nga awaten nyo kat patayik mo pala dito okay tapno di kayo matika okay syakti kita inyo tadeto iti dama kayat ko nga i-emphasize ni Apo Diyos ana marswa ken man nakabalin nga ari ti amin ket kalikaguman na ti makipagnaed ken ka. Kalikaguman ni Apo Diyos ti makipagnaed kada tayo. Deta ti magdugdudugdug. Ngayon rugimi ijay umuna nga Domingo may kadwa ken may katlo. Ti may kadwa. Deta inaudi nga yadal ko. Insagana ni Apo Diyos ti pan nakaisubli ti dati nga hardin ti Eden. Wenno paraiso ti kayat na nasa uwen. Okay? Insagana na ngay sublina ti baro alangit ken baro adaga ken pasublien na dinairanta nga relasyon nga inrugina kada Adan ken ni Eva. Ket isubli kita tada ito sumaruno.
Dato'y ket inrantak nga babasit ti panakaisurat na tapno makita yung kuma dato'y nga background. Kunana di versikulo 3, agnaeden ti Dios ti sidong dagiti tattao makipagteng to kadakwada ket isu danto ti ilina kadwa danto ti Dios ket isunto ti Dios da namuan tayo nga dayjay a lugar apag naedanto ti amin dagiti mamati ken sumursurot kaniya po Jesus. Nalawag met di naudi nga naadal tayo may panggap ti may kadwa nga patay. Nga iso ti pakipurwakan to ni Satanas. Kan digiti amin nga sana mamati kaniya po Jesus. Dayjay ti danaw ti gumilgil ayab nga poy kanasupre nga iso ti may kadwa nga ipapatay kabaliktad detoy kakabsat. Kakabsat ko saan ko mga pinpilosopo nga jakmet inarami jay lista nga pakaipurwakan jay impyerno gaputa sa nakmet nga pimatay ti tao wano jakmet nakikamalala wano jakmet nag-anito babasit la ang pat ti basbason ko nga naaramid ko no ikumperan ko ti sabali baka nalabit dakdakkel pa ti bason mo ngam siya kakabsat nalabit ngam may salang ti question akasapulan na sumbata tapno masigurandom nga di ka maimpyerno adda ka din niya po Jesus nga agnana duwen no makita bernakulo ken ka gaputa inawat mo isuna akas Dios amang isalakan ken manubot. Dudwalaeng kakabsat. Dudwalaeng ti mabali na pagpilyam. Sumurot ka kaniya po Jesus agtalined ka nga agbiag wenno agtalined ka nga agbiag ti ruar ti pagayatan niya po Dios. Ket daytoy ti kasasayatan nga panagpilim gaputa sampay nga naladaw dito yung panahon. At datayo ti katengaan ti pandemya. Di tayo masiguro no anya ti agururay. Iso nga masapol nga agdesisyon kayo kumaitan. Ket kadigiti mayata sumurot kina po Jesus. Suruten yuman dito yung kararag wenno makisarita ko yuman nga direkta kini Apo Jesus. Tapno ibalikas tayo dito nga deklarasyon. Ibalikas yo tapno manggagan tabagim nga mismo, manggagam nga mismo. Ibalikas mo tapno manggagan ni Satanas. Ket amuna nga nagbalbaliwan ti surutam nga hanen nga ni Satanas. Ibalikas mo tapno manggagan ni Apo Dios nga gururay ti panangisaw. So no sa dino man tiyan nyo itakat, idumog tayo, ti panunod tayo, kat denggan tayo man ti timat, ti spirito, itapuso tayo. Kat kumararag tayo. Manangasi nga Diyos, ikumpesar ko ang nagbasolak ken ka, anugutek nga managbasolak ka tao, kat sang ko nga irasunanan, wano i-justify pa, digiti basbasol ko. Agpakawanat, ken pagbabawyak tigiti basbasol ko. Bigbigek nga sangko kabayanan nga ugasan tigiti basbasol ko uray no agan ano ak ngagsakripisyo wenno agay ayunar gaputa mamatya nga tilaeng dara ni Apo Jesus ang nagsayasay jay krus ti makaugas kanya. Italek ko ti pamatik kani Apo Jesus nga isulayeng ti makabayad ti dusa nga bunga ken katutupan dagiti basbasol ko basit man wenno dakkel. Sumumawag ken ka Apo Jesus tapno si kakadin ti agari ti biag ko. Apo Jesus, lukatak ti puso ken pampanunot ko tapnon awisen ka nga umay kadi agtabernakulo kanya tapno sikan ti mangiturong ti biag ko manipo di tangal daw ket awatek ti sagot mo nga biag nga nanayo nga isu ti karim kadigiti mamati nga natay ka jay krus na ikali ka ngem nagungar ka kalpasan talungal daw imuli ka sa dilangit
tapno sublyanan nakto ken digiti amin na mamati intun umay mo kumen digiti si bibiyag ken natay kadigiti mauding aldaw. Itad ko amin kang Kaapo Jesus sa panagyaman ket ikararag ko amin digito itinagan mo Apo Jesus mangisalakan manubot ari digiti ari. In Jesus name I pray. Kakabsat, deta mananapo iti paggibusan deto yung mensahe mi kaninita itangal daw. Katawisan da kayo nga utuban nyo amin digidi nga yad adal mi kada kayo tinapalaba sa bulan ikararagyo nga maaramin mi kanita dayjay makungkuna nga virtual sermon study nga pangawisak to ti maysa nga pastor jay Pilipinas nalabit jay Corimao ken ti asawa na tapno intay ito pagsasaritaan no anyat na adal tayo ken no anya ken kasano ti panangiplikar tayo digito yung adal ti biyag tayo ket agyaman kami manen ti panagdengeg yu kada kami itang kanito ket niya po Dios ti mangipay ti pambendisyon ken mangsalaknib kada kayo ket ikararag mi amin digito itinagan ni Apo Jesus. Amen. May baga orasyon.